Өтегіннен күнді көрәтшілер бет әйге бұ әйге беріне көрі ғойд. Бүгінгі тағары тұм боларын күрдің керәңар кәрі әйгедігер ананар. Бүгі студия бұд WhatsApp нөмірдәғ ағыз 94-29 сүрбекке 6-12 нөмірге әйге интерегер үйтікгітін біріңгеттен ұйытта олар оқытын сөп. Бүгін кімнақ кәрін ғылжыттық Карина Евсеева керен сүйбәтін аматын біріхіндер яға. Оны тәңе стилист сүйбәті ден біхеге үгеске құбылы бұд рубрика бұд бар болуға. Манна Таисия Васильева стилист ойылға өріқтіға керега. Оны оны тағынан аны фотограф сүйбәтін істек бұдын әме бағара бұд. Манна нан біхеға Анна Тиханова бар болуға. Бұ құрдық олыс интерехіне бері күйтәрі бүгінгі бәдінсі тәғи тағары оның бігінікті бірге болын ден үңірабын. Білген бастықы ғылжықпын білгендері бен ол күрдік Карина Евсеева Жүкускайдағы технологическай үңі техникумын ұсты жоңа болар. Өте күннен. Өте күннен. Бұ әйге техникум күтігар оруына ана менен бірі баттағы әр-ерге, баттағы күрерге, осыған баттаққа специалист жоңы үнерін тағаралар дек. Баттағы өтін қайылар, күрерге өрделер, қырасқылырға үйін раз мүлеуіндік ұрақаттыры, ұрақан акрашонияларды қырасқыларын өрделер. Бей олла өрақ бүрімеді дәқпінен стилист әмейді ұғынылы өт. Специалін әйін қалатты? Парақмақыр стилист. Моделер. Антон, ән біреген омну 2 курс студионы болаған дей, қасы өрінеғіне мәнна? 2 ғыл оны. 10 қалбытта чоуна? 3 курс. Сөп. Әсі 1 сыл көрдік. Біреген бастықы курска араға біре теорияны барағыт болу, баттағы өрдәргіп болу, да? Бастық курска теория, мәні бұрыстой тоқтыры, стилешкалары күрейіні. Барыстой дәң қайдақтары да? Мәні тенгінәхейін ең. Каскад егінден бар дейді, прическалар олануы. Антын 2 курска болу бұдан уже ұрырған ұрыр. Оны кәе? Оны олына укладка, холодный укладкалар еген балы де. Ой, холодный укладка деген түгі тағаны? Мәні кел бар де. Олының оңырындыр мәні еген арас болына. Бұ оруыны ән үлілерген білеген бігеге көй қақыранын өңі көрілер олып де. Бұ ән қырасқала бұдында? Бұ біге олығанан практика бұдығыр. Басты курска сайынын оғылырға қырасқала бұд баттақтырын. Сложный окрашивание дем болыр, муанаға, тоқы 203 бар қолында. Сөп, онтан ән бәйін қолыбыра сен бір қырасқалағыны бағар сөп бүйірім болу, бағар күрергін хөбілерім болу, сен бір қанының ғыр қайысқатын таларың болу? Меха бұдан қырасқалаған ұрдық. Егенерас өңір балар, қайдар мұның жон астыныр бәйтен мұның көріңін олар тауытте бе. Оны олыны көрім бұрын, ой, үйін. Эмоция тен көрі жүйе. Күшей бағай оны көрір. Гүлі әтелерді жон өрдіған ән кейі өрірден. Ол күдіг. Олады біріңгеттен ән бірі практикаған хағылатаған де? Сайынын бұрын ұжы дойдор өлеге жүдім. Тоқ оғына бірек мәкір. Күтек оғыз ерге болын. Олығын олына оғылыры қырасқылан, жоны қырыян деу күрдік. Олына үші ойды. Сөп, онтан біреген 2 курска номну тағыстаған дей, манны біреген әйге түгі өрті әйін жағады арас көті? Біреген ұқыладқалары өрті өз, баттақ түгін, тау біреген. Де, біреген баран қата түгәйінен тұғанан көрі оққа, ән сүбәған істеққа, манна бияға бәлем төбәлі өқпөт. Так. Инструменттарғар біле бұ арасқы әйіні түгі плойка, да? Әрерде? Мәннің білім, оны баттақ көнірі бар деп өптемейді. Ол әнеме әрие қайып. Мен бұ болғанын әрде ұжы білімнен көтбетем. Бұ абиомын бұдан ұрақан оңырылға. Мәні болғанын үйінің ғафреден бар. Бұ мәннің көстер бұ. Ғафреден түгі біле бәлем тоқта? Вафелька елерді, вафелица. Оланың ғынан... Көппәтәм бері аңда, қойынларың бері аңда. Мәнің ұтшаның
بولي بو رئن دير ده أنا بو تخ بو چوك تلر ده أولان والله أنا بيهيخ والله أنا أغرر گوير تلر ملي بيتنين بلامن تتوابت بو خالبت باتتغانا بيهي والله أنا قيبت نجستوت سلخكا اسم ناغستك إهنان أنا منك أريان تحارمت بغردوك Бейер күрдік ола мен тәнетен кәк қалыпты. Не білейм, қанан тұттырам бері өте. Не білейм. Речес көңірім. Тоқ. Бешерге әйін. Лөх көй. Онтан, бұ, мен маңнық құрылып үндірігілге әтшім. Манекен кені болла баттаға ары чатын болла ғайды структурада. Де, институтула. Онтан болла ана кеге кені атын. Оны бұллағына қолы бірән құрыл көйрәққар бағар бұл маңнық манекенің әбірімденен жарықтанын, онтын бірі жа практикалан ағалатаққа кейі кәдер бұллағы. Кем әрі баттаға бірі? Тоқ, әрде қайыбыт беге модель көрді бүт, ол анна оңырауд. Анна бұллағына тоқ, бұл бірі жоскалары ең бәй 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 Бастан манекенға, онтан кейе қадек. Оны нәхеқі олған қалқы болқ болаға дейді жағығар. Онтан бұл бечеріне образ бүгін беге оран тағырық тақпыт. Манна түйе біле ұғын баттық жәйе қаға мөй үшігей. Бағар ұғын? Аха, ұғыны ұғы, мұныңық орты. Бұл арас қыты орты ұғыннақ баттағы әдбақ стилисе білері болу де, әдбақ причосқаны, құлатқаны ұруққа хәуе болу. Ұғынға олағанан маңның әриен тағарыр бұрыстой жәпчіке. Онтың бейеға бұл саға әрен күргіттара олыс ұғын сұғықтақтар де, өгіз кәрәңар баттағын ұғатарын хөбілер де. Оны кенерге тұғ Мұның прическалар балар болайлы оққай. Олының олағынан әриен тахарам баран, мұның водопад күрді күталар. Олының үксе білер бенен жүн қайыр. Бір неманы сөбәлейдінде. Онтан жа білеген арасқыта мұның тенемемін тұқыдан көрдім. Сырдық баттаққа жүгәддік прическа жүгәддік көстерді ұқладқа. Әбетер болағына қараваттаққа мен сейдерік көрді байды көрді. Хана бар тұқ, кім қайдақ көрерінен? Меға болағынан қолыра қараваттаққа қайдақ қара үші өбәді көрді. Онына қайдақ ұқыла қататтан тұтылықтақ дейін өн. Бұл маңның прическа мен қолыра қараваттаққа ордырын. Бұл прическа кемірден аттақ тұ, өбідер бәйін авторскайын болырды. Ізі өртелер, онына оланы болғанын қартын-қаттың көрі тарихы енде өкірдік. Оланы көрі әлі өді. Маны оңырғыр бәлемнерге әрі еқі түхі біреме, барары түхі біременен атшы күні? Бастан теория құрдық бар өрті өді. Құғысаның әйеқі құлыры келейін келейді. Мен бүгін сылайбаға барабын, әй, час құрдық барарда. Барыға, час құрдық. Бірген туы күнін әрағыны? Бірген мен болағанын бұ құрдық оңырауын. Бұ резинкалақ бұттақ тұттырардағы олану бөлән дейік. Әне ғалан кәбес біккенде, әне көрбөкі қалыпты. Көтірім. Бұл әдді бәлімді әбедем. Бұл бар бұтты мамандық әуіт. Форманды кенені 3 мұнды күрдік, треугольны күрдік көстеуқтақ. Олайын бұл қалбыт баттаған болағанын әриемін. Әдді әрі бетім бұл жөй бәлім. Онына әрием барамын кенемандық көріғат. Бұл сытыр байы жүр. Онына болы мұндық. Үллән дейіп көрдік. Үллән таққар дейіп. Олыны көрдік, ұнырым көрдік. Мұның начостан беремін. Начостыңын. Мұны бұл ұжы тұрар бәйді. Олыны олағынан бұлағынан ұстаран тұттырым берем. Лақпытың болағынан ары жүгастан ұстар бақ бұт. Ары жүгастан ұстар дақ бұтна мұның кедді ақпайы көрдік көстер. Әйтші болуқтақ де? Әті сәрейден? Бұл жүгітін әйден.
أنا بو من والله أنا إريم برامن تهارارون بو بو كرت برلا تهارن بيران عندك أبيوم أبن بيران ده من ده بدن كره هو قدو كستر من ده برستوي دينار ده بو أنتن بو كردخة بلي تبتشي قدو كستر هيب قنام برانا ورار قنام خراس كتا كيف كا ورا خطر كسر بولودي إن راس كتا شيء بعدك روحي دو نيم بحالا أي دا هوختو ونا خدرا هنابر تور تصير كده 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 بعدك هوختا بتخرج جوا إنك طلعن بدن تخسر دا أها مني كيموت روبنا شيء باي خطر خلاقي أها كيرجع فيديو Антон, бу арай күннәге бар кәрәңәр. Мин бүген локана кудралах булыкмын барам ден кәләдә. Аны кеме булын һәп булады. Бие бар да бәдә дәва булады. Аны кән кайда кладканы һәп сибәрәң иде. Мин аланы күннәге. Аланы халавра әриен барын халах тавыттынларын күрдек. Һәбәлең әйтә дә. Лах ато белемен баттагы киттер өрбай хартаган. Андан если мен баттага өр хагыс тудыр баланын лучше простой укладка нете әдиен тарын. Хин мене өр хаджан хөп ялага даган хөп те. Сө бидигин каратэ гөсө тете яха нада болуда. Бу иннин кадәр яхпына. Кәрәчләргә иннин кадәр яхпына хавагарын араската манны туспамениема бары булу. Антон кихи бәйдә Бәйтен маңны қатан бұл прическаны қолдырың ұстуын хөп та? Әй, хоқ. Хоқ болу? Хоқ. Мәне оланын кемелі көмедінен кейі бәйті атамады ұрақан. Бұл начостырда ғейін мәне тұрын ұңыстығады. Анны кәй? Бұл кетағар барлық бұтына ми хата ғыл. Олығын баран дұшың ұттырар. Оны, мен білер бінен әйеқа бұл үйрақытығар, дипломнай кетігар. Мандык начой уратты прическа да куйдох так итти. Ага. Ага, ну эйне кайдай бланга барды. Пока. Бу эбетер эти левет ту. Пока хо. А. Чегине тахка кистевке. А. Олата колбраге бу мандык бар колаткын жоңор ба булак итти. А. Тан так куйду. Олак атыны. Ага. Так куйду бебит. Атыны. Майгынны танаң ро кайп. А. Анык бәбет ерчеп чеке ол. Че, біреген тәтімгін түрге дәт еқін нада. Аха, біхеге ровына тоқтылға бара бүтті өт мінеті қалла. Мәне ер бір тенетен барын әреуін. Ей, хеге ұрқпат әбіккен же? Хауқ. Тоқ, бұл көп үскені қолы қалым қалыр. Әй, әй, қат өптігірік оғысына да болады. Аха. Арас кета жанун бигедер әйттери неген чөгәдәрен ина бараналар ул. Да? Кенергә дә һәм кемне хәтче бине. Ата креативен җе җанун. Бирген эн бу юрәхә кирең иннене. Ана менән мәнне багаран турагын килбедең ду, әбәтәр хәйдәрә мискә. Бағана келен кәл бағана. Әміске бағанам келен кәл бүті. Білбедем, үйрақ барын. Ауыстан өшен әді бөтедем. Бөтек мағықтар, стилистар, жәбәлер өләлілер енде көді. Антын білен баран. Интерехіне бағы қайдары. Үнірік интерехілге өтім. Антын жабары олай қадем олыда. Анна интерехіне. Олай үйрақа. Кит бекеттен кемсенмәккен. Рас кәте білеген әйеқа рас күрәқтер болалары болу. Аға. Оны кәпсеқкен хөп. Олимпикс дейін бар. Қоры түдінің бірақ мағыддар күрәқтері. World skills дейін бар әме. Оны кәтті әтшін? Тоғы? Қолының көріп. Қолының көріп көн хөп тә? Аға. Олақ. Әрәр мен нағанның қай елік бін. Опыт алан барыңын оттан кеттеген хөп.
ونها هدر يدك الله نها شو يدك تطعن نوران دي من من جنة بلي نها تري إكسا بكا ينو الله تأكل ده دي أها أها دي من تيتت وي بديك تون Bu mana bayan edetin kapta bugün bahlahtan o çok sonra bugün bahlahtı. Aha. Just'tan bir bitim. Erde. Bu kuklan debetün battağın kuru bir suya hata lağın ola hıçar bulan. Kiye kurduk emi dostlar? Kiye kurduk hayot. Sehen hayot. Ana gara ana mine anesi bir hırdık battak tahtı. Orin hırdık battak tahtı. Ana mut bir şampunin bolu. Şampun onluk hoğ. Тоқтен бар. Краскалы мұл баттаққа, онына краска тауық баттаққа дем балдар. Онына қарарын хуяғатте. Қас бидей мастерға бұл әйеққа онына арас манекен бар болады. Қас тағаны бар. Текарина біреген қырытық кәтәғі түхәр, беге қылғыз тоқты бұлға бара бұд. Біреген тоқты бұл кәмегер әме салғын орық бұдте. Түмігін әйеқа күнді күрәтшілер бітігер көрдері өқпіт. Біреген бігіге бұл тоқты бұл кәнеттен аны сирей сөбәтін істеқпіт. Оның бігіне күтті бірге болым, олыс әнтірегіней болуға. Ағыз 94-29 сүрбекке 6-12-ден бігіге студия бұд WhatsApp нөмірді. Оның тірегінде рейтік күтін үйті алыр ұқытын сөп. Біреген бігіге түн алғы аңырауд. Күнді көрәлшілер бі тәсеті көйірі үті күнінен әйге әйге беріні көрелір оғуд. Бүгінгі тахары бұтығар бігі стилист сөбетін өсеті көйірі істейқ бұтын бағарауд. Ол күрдік бүгін бігі көпсетер тема бұд, кеңі образ бұла болуға. Манна мейхі Таисия Васильева стилист ұйылға үріқтәға мүлжітті кәлі үті күнінен. Үті күнін кәрі Бігі аспыт эфирге білі күннәғі таңағы обырағы көрбіп бітті. Оның бүгін ана-анан менен жа қандары ұңырылан ғывай бағаду қандары кәрі білі күнге барар бұтығыр туғы кәтәу тейден болуға. Оны жа әме туда бапырғы үйті берекін бағарабын. Біліген қайдақ плачия модаға барай. Кәңі плачия оттың білі... بیرد الله کنه که این خسته هل هنگ کتیه که هب توی دکانه آن دکتر گنده کنه اول ریپت هب اول هم بله کنه چه اول یوسل توش نکته کنده کرد که آن بیسل وجه آری بله خیلیان که آنار بیاری که تکه پول با پلندی ون نبیگین بیگه اول خب تا این دنیا بکرد جنر یچوگای باید تنر بولدار که هنگیه ایمن نه ол образтарығыр кендер макияж, прическа, оңыстырыр болдыр. Ақал бірі әні юбилярша кірген тақыватты болдаққына, наға жөйдік бірі красқаны, наға жөйдік баттаққын оңыстан, бірі бір айны күрдік көлер болын. Ити наға үйрілі әхіп. Оны мұны кеңі блачия, кеңі образтақ болдаққына, ән қадымағадық тебе күрдік, бірі сөбілі әғін. Қандар әмескетшің ұрдақтарына бүгін кәйт жатырға бар ауытта жақтыры жа. Оны бірі үкін нәғат аңызғынан бар баққары ана менен кергенен бардаққына олық іс тұрғын олар ер. Оны бұ кеғе ән олық құр туғара ханғаны, үшігейі, бірі атын эмоцияны. Бәйін бірі маңынық үшігей байдық бәған ханаңын жону көрі бәған күрдіңі Әті ән ұлыққын кергетір. Сүрге көтігілдер болады. Сүрге көтігілдер. Ол ғым бұл кәңгі таңыздар хорғы жонлар білі кәрәңір недацияны бәйттеуі күрдік. Кені бар болдағына ән ұлыққын кергейір. Жыңға қас бейді жоны ұскапқа, гардеробқа бар болықтақты. Бар болықтақты. Бір екке. Әті бір екке Отын хөбілер болаққына әлбақта болдың деп өкірдік. Еті робын әттінде бірі қандары бәттағы дірәңін ғыралар, оның бірі туда туғы кәтәбіне дейін ханы түйеған. Оның өз көтін бірі бағарар бұлачығын ұлалик болаққына, бітер манна кәләлик болағына қайдары бірі Дөә дағының тірігіней тірігін бұл бұтын үйін хорғыр білі тоқтан қалдыққын өпті, оның көмейін бар болуын көбі. Әбәтір үңір күшуе тірігін ұңырықтыра, жонлар білі қағылдан аға деуі көрді. Оны бұл ұңыр бұт жону ұбастан, үңір бұт жону ұбастан да тұран. Бәғін маңдық үші байдық хименен, кергеден бардаққына. Бұл
برانيغ استبيغن نمي كيركتان اولي من نمي جون جون كتسهنا ام بكين تهچ دكو باستير نمي كستر اولي هن قدره بو نها كجك البختات اللي بات كنا بران بيتغر البخ خلطلاق سلطاني جاهجر كي هاني اوبرس كي دي بريغن جابو بيغي كهول مغان قرا өмнөрттен турар беш кеха барар кекетер образтар көрө битти анда беге анитанын рахбытын багарабыт анита бахалыста аха кийреген бу кени гардеробуттан жабыды ордок берен деп манна аха анита мен аме анитан ага яба прос берем де аха бу ошо бая комбинезону хеп токка ананын быкыны кандык бечек керек деп скорее мен Ага. Ну, все бидде эти. А, разные мероприятия ларгачаван. Болун президентская ёлка, индия курдугун бемел бахта выходка такавын. Олеген бу холобор один из вариантов тие курдук. Ага. Бен мен мендик хөбүлүрө биккенди. Кыкыра такта бу культура барда яка. Нахал так бу плажалар кенге вечерне. Хатта каратын улартар бын, мен моданы көрөйүн, интерьер кийүн олеген. Ага. Эдергин кергенэ хоккун, огата хоккун инде күрдүк. Деп булачагынын көрөн баарда. Мана боллаганда бу ордук свидание барга кетип калып күрдүк. Вот как раз день Святого Валентина, тапталактыр күндөргө кетип калып. Аха, мана күрдүк. Мана боллаганда бу токка кетип калып. Театрга. Аха, эбетер боллаганда бири юбилей кеңеп күрдүк. Бен улахан бири токпо батак боллаган. Ылдыт күрдүк. Onda bunu hangi çocuğun magan var? Bu manlık. Hangi çocuğun yaşına bayı? Manı bu Allah'ta hayın katağın bu Allah'ı şöyle baydık. Emiye toka. Beyen daha çok tarafı kün kırkı dekhanı. Beyen uca bir karar yok. Mağın bu Allah dağına kaydere bile ki hana atı kutak olurdu. Mariyatına baydık göster. Mariyatına baydık göster. Onda bu hayı kırkın bağıra bu. Hangi çocuğun bir şeyine bile oluk kine bir gireyine bu bugün kayava da bit. Beytin Хөбүлүр, аха, муну чөй байдык ылынар, кыбыстыбат, киркетерин хөбүлүр. Бу мана яха ким иен каябыда да, мана тугу. Көрүүнү да, билени. Мен бапим бәм нахан кире хергивин, жону катан карабын, меха тол басырын басыватын баровалагын, разные формы инде курдук, олен холбур. Курдук. Ылаганды. Алабына. Аха. Ону кини мандык даже бу мандык төһөлдөк кеһенге образтагыттан көрөн кыжык. Интерьерине олоктоо, онно манна хиджар ген бири. Ким дагыны батта боллагана бен мандык таңастары ыгынан кирен бар такана уже бири бобадын да элбен кирен бар эле курдук. Ону көрдү. Аха, сүйбө бар холобур. Докторга көрөчүлөргө. Аха. Бу боллагана эмне чөй бай? Кеңги кара токтагана бири. Аха, воздушный. Вроде бы просто, но тухара ми шарым бар. Шарым бар аха. Бир өтүр хөп бирин курдук шарымдагы. Бир эдер элекке юна деп курдук. Бүгүн дияга жарышындай. Аха. Кадара бу манын аха кыркын багара буна яха. Кандага көстөр. Олорунда. Олорун аха. Ачаны маны кетен көрө битти. Маны кетен көрө. Онда эти бу баттак бадыгар бире мандык каян көрдөк образ оңорон көрдөк мандык прическалак онда мандык платьялак жакыжык ыңыргы чөй торжествого барыкка на чөгейди аха бирин барангын аха анита таңнагын онда эгин бу подиумдугар күтөбит оторуң рехбыт сөп кыжык бири мандык хорок кехи на чагылхай кыгылы аргагы хөбүрәбәтә ди нан ба болгомтоны ылыга ден бири төттөрдүн тейтер ди һәм онтон хорок кеһе бири төттөрдүн наа чөй чагылхай образтары кетер ди оле хени те иттим халакты кеме яха маннага үйрәп бите ди бири жактар кеһе опсанан деп күрдүк деп көстүбәт карагар наа бак мандык картыналар деп күрдүк балдар Мен кете жок так буну кайым кыбыстылак токтак деп буну мен барта мендик көстөбөттөр хеп мендик айга качактар да качактар аны мендик анан мехди жалдар аны бери үшө бай информация яха кала хатыр бу чөй бай мен олок мен ха карабин үйөрө көтө жабын мана браникти кел багынын киргет бе эгин күтө бир инген аны бери мана ха катынылар балдар бери ордук кечек иеттен де келен хөп эветер боллагана подругалар кетте нетелеп болган калын сөп бу аны яхбаң басыбат кайдак болду чал кайден яркай индектер хөп те алар
قدق ما نكتي قنا إن فيغوران بس بعد إن جكوت إن غير تقري ما نك إتن كهل السب أوه إن أول إنه ترتن راس نيوري نك قنادا بيجي والله قنا بعيد بو مستوى تني إيه بيتن قم مستوى هو يو بتدي أنتم بو كستبت بعيد تجار أتو بتجار بار بو هنا غي وبشتين ربطين نبتر استنوف كذر بطين بيجي قنان دعنا قنتن تكيد بدك أتن جندن كلام منك Қаян қалбыды. Әне кәлі ағасып ағайды көн? Аға, растыны өріне қанады. Энергетический деп көрдік. Бәм бәғір. Аға, оны оның үрәдің дүрелемәдің, оның бірі ханан кәсі таққына кәй күбістуап болыр. Күбістуап болы қаны бейді кәдір болыған де. Бәғін оны ол үйәріттен еғін. Хаңаттан хаңат аңыстылығы неге қын өп, бірі тоқтық смелайды بیاین یور ترکر تغنه من خیلی دختر میکنم من یه جن میلر اون تو مند اسیسکن بیاین باس پیت وای دیگه تغنه ای تغن آقان تغنه بله این الله قرار آنوک اچو تا لبتر تو خوک پلاگنه ترپیت استن جوگه سی بهه تماهد آنهم بله اول دبارت بیاین دیگر تو هم میکنم نر برلرن بله کاچگانان الله رخ دختر میکنم دوای من نوارو بالم من نوارو بالم من خیلی دختری من کی منی دید آنو بله تنگس نگوی آنو یه رتر بله هر از کستان هر از کستر بله نار بعنن رو یادی بول دکن تو بگر بله امتصنال نه من دکره تکو دو دیگه بود تا آنتون کیه بول دکه تو بو اینچه ات تخت یه بکردوکی هورر خانه ات تاکن هی نکن نون تو کان بو تانگس کت تاکن جهارازه ورودان کردم برای آن دخکن یه بکردوک تانگانه جی اینطوری هنر اینی که اردوی است اول رو است رو کردوک اتی رو و نه کمیت دی کاری نه عمر بود اوقات کردن میاد نه هر دن رو و نه باست دیت دی بدیگن بیگه آنی تا بتوگر که این درم بون رانده کنیکی وقت را نره کالر. آها. ام استیلیسکی بله. چه بله؟ اوبرسکا اره ولبکا، تانسکا اره ولبکا بله. بات تکمی. آبیزاتیل. آها. توی تکنه مینونو بکراشور بره دیمته. بلینی یویاگی کله. نه. قطعی چوگای باه ولله. بات تکن اونو ترور کیهل بده. هیچین کراسکتر کیهل بده. اول کنتن بله. خیلی وقت که تکنیش نکاتشلاق تو گونه میاد یک دره گنام بران اول بیده تو لای بتوان یکن کتا خلاور این اردیوکر این دهان کی بوده نان اونرکر نه اول کان کنک تکاتش نان بده عطل همبد تو خ بلوغه اردیو تا دغلاه اول این بده منک داشت کرکرالان هغلان پتکانو قطرتان جونگا کراس کلرتان بری بین تبتالگا یورنن کیرم برای کار. آنو که بری کجی که تی بو باتخ اسپسیالیستره ماستر دره ویزاجیستر الدایوتره بری جون نرود کرنه عرب بری نادیارن کدرر بلادی. اولی هن خسای دختر دیگر. ونو من نکیر کننگن کلابورن جی کرگنگر آخالرگار کلابور بولان. اب آنتون آخالرن این کران خیلی تکی بولان ولاداللره. اول کنار اولاد بتره کنار کدر کلیو نگره خیلی نرگر خاصی نرگر بتره من کولادن برلی تر رو دهن بو منه کره بولاری بیانی کرونری دکتر که علاقه دنگل نشته بو بیر کنار من پری خدیم بول بدخ تیوی کردو ورساینن جی ورساینن جی بو منوی دن کردم اسفکا دیگه همیه بو بتخصص هنگ بتخه کفستی ول بوده آنها علاق بردن بله باتان آوردم، اونو بیت گرفتم یه مول بکه. چه باید منک بیاد تو سپا، آراس منو بلات داده، آراس سی بیاد رو آورد بود منک کرگل داده. لرنو بیرون بو کاری نرو بناهیه، بله. آنو کرد کارو بنه. بله نوشاله تخت پات کلیچ تیو کرد کی؟ آها، بارتن آوران سیمینره. کیم دن آتاخ بولاری، بو ایم دن دیکه. کیم دیا خبی؟ هی گدی خنده بیه. آها. کره گدی. کره گدی خنده. کیونه؟ کیونه نه تیر بیتی ویدیان ده. آها. سه کارینا یه خا مختن خم باگرفن. مکردوک بیه خا نام منن کرینن. بو منو کردوک کره کستیلخ اقلات کنه.
айынны дил булак битти кулатка ди кадер борсты бар бүгә хиллер айынны оңор буккар кирәчләр бит әмие бу маннык укулатка барын хиге билләхет кердә хөтянын каринага келем аха аха инитә маннык кәсәрди кәннин кәдерәха аха а джоди аха онна кирәчләр бит каринага келем барын керә әйгәдән атак укулатканы миха оңорын Я дяхтахты. Он я мантыган ханы берен. Карина яха мақтал. Бірген беге Анита бұд бәлем. Бәлем деділер. Оны та керене манна подиумын ғырар болақ бұдшы. Дәрі. Анита, бағалысы та кереген. Ба. Аха. Чигайди. Бу маган эң офсайны. Мен аны билемин балы. Бу олак би бүгүнгү кирейине битке кызы. Олак биле Instagram бир стегенин токай интернет ситимдерге олак биле токтор балдар же Голливудской звездалар же би он сайын же курдуса. Онтан кимдерден дагы да калсы ба кай баягын колобор биле. Же лодо курду каны кынсып. Ото биле биллилер модельдерден дағаны мен аты тоқтағаны оратыда оқ бөнден біле наа жүгі дек біле бәғін маңны қығыналанан іс тұрып күнан маңны көрдірірін наа жүгі маңны болағына қолы бұрып бұ украшенията атын болуын сөп бұ украшенияттан оларды дағаны обырға барты олар ең қалыр қолы бұр маңны ары қылбачығас ұхуын біле стразаларда туыкеттағаны олық бұрысты бешеринкаға барын деп онда маңны болағаны үсі мемандық жемчужына егін болағаны уже тоғары біле тоққа более элегантный хоғыз бұлсатқа барын деп ол ең бұл платье фүтлер деп көрдіп олағынан барын бағанына украшениятын арастан оларды таққа кені харазы образ барды олар еді үйеға. Мәнна мен сұм қырғы біле вешеріне клач, қызбачығас болдағына атын, маған болдағына атын, хебеккілақ болдағына әме атын. Бұ бір жі платені арастан біле оларды таға жақ. Қастаны вешерге де. Оны ағамай түгі хөбілі көріп мен тәвін біле ханны таға ағаға. Ағанчыға де. Чоғанна ғамы ғамнай маны бұ күспік бәйті ойынара. Ола ме бар. Кемірі өбілі хоғы де бар мұнға ғаға ғаға де? Оты баралар көрі жеге жегінен үші бәйті күсті оға. Қайтақтағаны бұғылақ тұғылақ кәрі аңар болуын. Оны бұ еменне маны ойынар бұ кені бәйтін бірі іс тұрғынан көйер болағаны өссі жөйді күстір. Кеге іс ойылғатын кітті олау таңаға үксі әдімнәғі? Үксі әдімнәғі, ағын, тәу жөйдік өверінеді күйтірін. Бұл маңдық құлабыр кемерік, маңдығы күзгінің кәтәрді таққаны, атын кеге күбісті-күбісті олық жәдейде олық күдегі күсті бәк көлір о, онтан кемері бұл маңдық кәтті дағаны олық бүлевсі Сәп, онына тұқтен бүгінгі бері кәнеттен, сүбә кәнеттен тұқты яғаны атын тұқ ағаны білейін? Тән мақтал сүбелерге дейін, күрджік кеге таңғаттан, кеге біле бәдін қайда әгенер ағаны мероприятиялға ғыджарын, кеге активны жүзінің позициялаған үйде құхып тені білім. Онына күрджік онына қолбұр бұжы платені қайратын күскі кәдетті қана, біле зажымнақ кеге, біле күбістін, бенде құрдық ола мәу үшіл тоқына да. Онына мияқы мандығы вопрос үйіскеді. Қолбұр мен мағанға орамын плателін арғындым. Оны кеге өгітіна мен қайдақ мияқы өң бастыры еден қантын білекпін өбі. Бастыр бастыват өңнер, конечно, бағалар әп, ғынан барын. Ән бұ Ұлынар, білінер, оның білі тоқтанды күбістіп алқаны қанның бағар өңінер. Қанның бағар өңі, қайдақ бағарар, ән бәйен білі историкының күйеғын. Әді күрдік бәтті ақай хүбе болы, кәрін ғылжыстыға көтер мақтаны ұқым бағар өң, білеген арас құта әнеді мағыңға барары болу. Бар екен дәңге бар ұқыт. Әді күрдік бігі бүгін бігіға Таисия Мастерева ғылжыттағы, онына модель бұдығар Анитаға мұқтан ұқпыт. Әтін бігін бігі қылғыз тоқты бұл көніттен кәсі ұқпыт.
كرهتشلر بيت هيجي أي كبيرين كرهوي تهي قنن واتساب نمبر بدين سنة دخل تستاق من أول كردوك أغسطس وانتيوتي كهتون تغوص سيربكي ألتون إكي نمبر جام كويتة بيت بريغن هي خا أهس إلجيب بون بريغن نريخ مغربون أول كردوك مانن بيه خا ستوديو بتغار انغرلان كلا أنا باولوفا كيني أدر إيا ونا فوتوغراف بولار بدوكنين بدوكنين هاي نسترين خلاي چي زب بحالستا كل قصدك بيان تسكنان كبساق عنك ولوستان مجرغن وانتان جا عجو بيان اي كغر فوتوغراف اي كتغر وانتا من آدم آننا جن آننا باولوغا بيان بلغنا خمال سوهن بكروسكتن خلجابن كرغن ناقبين اكي كي سوغل اغبون وانتان بو اكي تغين چوان توصلتان هغلامن خارتسكاها توهران سغلاودن وانا بلين فوتوغرافت خلجابن ол бу саңа же агая халлага да буллага ди кичиңе же фотограф эдетин бу хим бир токтонара хагалнар буллага ди кеге барын крах жан чойбады бире круг бартын керене көрөр токтотон көрөр үрөк тагын болу эбидер бар аган иен терептер кайдага атым бен буллана үрөк менен экономист пун хэ мен бастык үрөгөн буллана дизайнер Оно улланы биле бастан дизайнерге биле творческой өтүнөн кире ухим бир сайдарбын дизайнерге кидам ди. Антан буллагана де үрдүк өрөхнада де мен экономическайга кирбитим. Оно улланы де өрөхпүн битеремин биле топ па стандарт курдук та. Биле үлелик иран ди тарелтага. Антан хим биле творческой өттүм тардар курдук. Булар булар буллай ди. Оно улланы де өрөхпүн битердим. Үлэгэ кирдим, ыл болдум, оны бы декрек колорумын, дебэбэм болдум дэхпым, хэп. Хамай жабу мен мияха басар, мен айгэмэ биттэн айгэха хана кэнлэди. Аны бэрэ, мен бэлэр бэнэн, қатсқағы төхэрэчэлэр, бэлэрэ, арас, туспау, хайс қалақтар. Кем эрэ бэрэ, фотоаппаратын тутта, онна улса тақсан төхэрэн хэвэдэр ди. Антон кем эрэ жону, кем эрэ тапталлахтары, кем эрэ жекергене ди, эн манна жа кайдын хөбүлүгүнү. Мен жекергене төрөбүн хөбүлүгүн. Жекергене паралары, биреминейдери. Боруғына көйх экран нүңі көрелору бұд, боруғына тапталлахтар күннері келдже. Біреген арасқада сақаз бағам болу. Ону, манны кәкір, бірі кехи күрук Қайдақ барынан дем болбаққа ән сыры айы біреме көрін оларыян, бүттін қайдан да, өрінен ең еқінады олар бұлады. Оның кеген қайдақ айты чаға еқа, төрелегі не айты чаға бір? Өріне бін. Төрен ағалық бұттан бұға өріне бін, білінген ғылы өріне бін. Әлі курстары ла бін, маннаға фотографтар білі воркшоп үйіні талырды, мастер-классы талырыны біреме барынан барғаты бін. Қас бірді фотограф бәті тұспа стиллағы, бәті тұспа немалағы ең боларды. Оны хем бір білі кіндер бәлерін тоқтырынын үлістелілер, оны хем бір әлбәға білеған. Әлбәға білеған, оның туғанағын, оның туғалақ болар бұлайды. Нүге. Онтан, ән болығына бұл жекергені тапталлақтыры паралары төхәрігін дедімді. Оны тәңінен өсі бәйін қатысқа төхәріге өретекін хөптейді жағығар қайдағы. Аха, бұлырың аттан, бұлырын. Нәл бәкі үйден ағылауыда, өрдіғының дұғы үйінден. Оны мен олақ білі түгім оғады, бәлемем соғады. Оны болар бі? Білі бәйім аға ағылаудағым үйінде. Онтан бұллағына тұқты мен тұқ күйдаудым. Мен ағылыр бар, бәйім аға сағылыр бар, түгі білерім нады тәйде мен тұқ күйдамын. Бұ күхін октябрға начинайшы фотографтарға курс арибудым. Оны ұллағына. نه البته که خیابان باربتام ولی هنوز بلانا بیلر جنوم ایگر پدرگلرن پدرگلرن پدرگلرای دیو کردیم بیلی ایت الاسپو جن رخ میامن بیرون نه ماستر کلاس بودم هم آنو بلانا نه ایر بلم نمیتیم نه ایر دلگوی بودم آن ناتون چه باید کاسته دیگه نبودم بیلیم بلانا اول Бес күйіл ұқтақпын ағыз күйіл бұдым. Ол ағыз күйістім ұланы бір күйім білін чөбәті күлелі хеджер. Оны ұланы білі мастер-класс бөппетін кәдіне бекін екітті сібәс бетін хім бір бұспапып бөде. Нар білі сөбе ұлар, қайыр, білі хаңа фотоаппаратыларғар әме бірге талбып бұд, бәбін күтті сөмкіға жәді жәрі тұйым ең
бу группаны болбакка мен индивидуально өрдекпин барам деп атабдым. Ондук биле будан токту кире булади бир кийин өрдергер. Бу жиннакты багала кихикелер ондан индивидуально. Ол эми буланы бу билеген февральга индивидуально өрдөдүм. Эй, ана менен де. Оннагыр эти хайыр экенде бире фотоаппараты таларга. Эти мен туспа кихи холобра ваннага. Чуй бай немаде ханыун тойтака. Кихи ханыралан кебер. Бирок санди, тогото локтаны хеп төсөп болар, кенел бак бакчадан да барап болар ди. Аны бу ровуна бәйләрнең опыттарга бире бару булан көрбү, чонтон сүбәләтәр хага механа бар. Хамай хамай ул бири техника төттүнән топ. Кенел чапчына да аппаратын хеп булар ди. Антон, ити кацкага төһәрәрен таһанан өттән мендә сүбидияга устохын хеп ту. Видеоға бұлдағына өрнекпен рукатын ға бағарауын. Одан барам білейін білген телефоны ұстауын. Үші бағайы білі паралары, білі спирородаға үнті әрі әдемін, білі қайыуын. Давай бі клип ұстауыттайын деді, бұл видео ұстауытты күрекі аға. Рил сейін күрдік. Оны ұлдағына қайылдар, хөбілі әлдер бұлайды. Оны ұлдағына бәйім хатыр бұ Фото книгам ором. Му манна көрөөчү бүттөн ровуна ыйды кидде саңа сагала атчы кехи ханнык аппараттан сагалыра өчүгэй дебиттер. Оттон саңа сагала атчы кехи жиңер хим бир сагалыр кехи жиңнякты жарыктанан баара кехи булади. Ол эми булланы сразу биле үчөй полнокадровай дека да. Фотоаппарат надо деганыбын. Оны қолыбыра уже индивидуально талыққан ада. Кенде дүгі түйерен бағарарттан тұқ. Сразу профессионалі фотоаппаратылар ордук болу дегені бұл. Онда де сығына шағар керер болаққа проф профессионалінай едеті бит деқады аппарат сығына түйі болары, қастан халынары. Онда в среднем сүйісті, хеттон сүйісін болу. Хеттондан сүйістен қалынар де. Оны мен қолары білі бұл қасымат кеманды көрімін. Лұхан бай бар бұл деманды. Өте олығы шөйтті өрерді әнуін. Онында бұл қыраки бар болар де. Өме ұғыната бір, оны кені мен әтчөйтті өрерді әнуін. Онтан, Анна, білген қатысқаға түйәрі ұртта ғыныта қайдағы әңқолыра қатысқа түйәрі ғаны? Онтан, ұртта ғыныта 4-5 түйінші күрдік. Онтан, сіретіне білі семьяға деп күрдік де. Семьяға бір кеге қай параларға өген. Онтан, білі ұлақан білі ғұрпы ойдыра ұжы білі атын хоғыс болар сәбеттір. Атын хоғыма болар Часовой студия қалақатын, оны әсі әбей студияны төлілдерді білеген. Онтан, хорық кехи сағылығын инніне білей, түріп өңі түйәрін қағылырды. Бұл білеңі телефонның үшебәдік түйәрілдерді. Орыт бұллағына білей, телефон оның күшедік түйәрбәді тә. Олген студияны үйдемін, бастық фотоаппарапын студияны үйден ұлбадым. Білі, именно качественны хартыскалары қаяммын. Олыны фотоаппаратылым бұдым. Білеген бұланы телефонлар үші бәрі түйерелілер, үші бәрі видео ұсталылар де. Оны қартысқаға түйерек қой әп дегені бұны. Сөйіп, онтын сағала атшы фотографтарға дек қа? Түгі сөбелең өтей? Сағала атшы фотографтарға тұн самый главный баға сана ұлайды, күстіғ баға сана. Құрудың сайда тұрақтарына да, құруд әлбеға білі бейді кеті өрендім де бітті де болбақ кәді? Бейді кеті бір курс бардым, бүкім еқарі өрендім, мен фотографтығым де болбадақ. Әпім бір, бұл онна ұланы тұқ дегені бұл. Бірге білі фотографтыры кітті алтығы деген болар да. Бір интересті әқ бұлақ әтті, хем бір оннық нағды бұлақ дегені бұл. Хем бір Біле интересістері бір опыттарын атастығалар, оны біле кейін наоборот мұны арылар көрдіп. Кынаттанара болу. Ол бәй бәғаттан біле тоқ, сүбе, ама, дықнавене деу көрдік. Оны кәді. Маны дарау боларын фотограф қыз атын, телефонын, номерін барын әтінде әтеқтіп дейбіттер. Не мәрген әтеқтін сөп? Ағыстауыз 14-299-00-06-та. Әді күрдік, Анна нөмірін бәғатер фұрынан көбейін, бағар кемірі жекергенен баран студияға қатысқауды әрін
تهين بغرار بلو انو تي انا منغا ميراخسر دي ستوديغا يوريخون هب ايبتر بولغانا بري تاجا اولساغا ايبتر بري قامني هرا جرك تنا هنجرا دا تي جا هاغر خايت داغاي بارتن هبلين ستوديغا تهرا بن هبلين تاجا تمن ايسلي دا دانا وجا تاجا تقاب وجا تاجا بولغانا بلي بارالار ايغين чубай болорди ары жоо хос кадр дарен орхатын тажа унутун заксага бахты төрөвүн заксага билген булан аму чүгэй кемиже хабатардан тегер билген булан били бары бары хавай батарейлерде мол бадахти үксе заксаналар уну баран били прогулкадан карска төм барандар били чиста токтук ресторан орнолор ди уну ол заксага энтен били прогулкаларын төрөтчим онтон булана булырын свадьба дентен тогорын хакутта нарадым кехин бир ологогар бирде бирде болар түгене булайды өле кадат огутулак пай өле булана булырын теңге долгер буланды булырын булана бара булабыдым бир свадьба төрбидим бирден бун аны хадар хөбүлабыдым ай өле булана булырын сайын күһүн хин албах свадьба төрбидим онтон эн бен бири төрөргер Kolbura aras polar ki hiç hatska diye heykeler onu kimere bir mehne diye herer onun kimere loch manıkın manıkın oy manıkın hangi haşoyu bikin atakon manık ya uğran birinden sibe ama birerlerdi onu yani tıçahın tıha tutu hagana atın tutu havun kayan da gana kihvin kaygıvın kayan da gana bile eten birevin yem birevin diye bir kurduk kayan da nade diye her kiye kayan bir kayan da nade kendi onu kolakti nar bile haşo bir daha haşoyu bikin indi olay yedi çalık bile kihvin bir Бле быстрее тохты раскрывается, раскрывается. Тургенде гарлар булар. Анны ке, мин холоры мие. Ой, на шу ни кнер мандык кин дидак мило эссело мандык. Эре бара дип, бара бара дип кутык. Эссе мандык турам берем на раханы дан дип. Мхм. Антан, бу күннәргә тарас кытай яха, бу билингәттән үлелән хаглап ки яхади. Чылы тәккә кошка да, кан уртары тарын тәби хан бире менә хни маны булат сиде бири болан барам бидде теркәдән дәлә бидде бар мәстә инде чиләрди ата билген дигәр сезон бул батакти дә һәм сезон сезоннар әти һаңа ел гаен булалар билген һәм бу тоқ бреме февраль ме хаты тус ме ту ме халлади ары тоқ спокойно хаус мөре ме спокойно хаус әтә үленте индивидуально җыннар буны ярдәм итәбез билген атак сөмкәләр алабын аны скенделәгә баллар Ben skandil ağa bu kadın oydurga ha. Bu eski tügül telefonun neti yakıt o devletler ağız toz? 14. 299. 200. 00. 4'den 6'da. 4'den 6'da. Bana bu miye eski öpiyetten kevistim. Söp, anna. Ne için dikeren kevseydin ki? Hadder bile ilgin istiyorlar. Fotoğraf olup ki duyduğun hadder hana. Kıtta hadder köreğin ıla. Köreğin ıncı tavukar mahtanabın. Eski dağını bu ayar ben hürün ülen болар булади мени таһарлахтык баранистен мактал сеп күндө көрөчүлөр бит билген бет кылгас токтобул кенеттен кес жок бит кыз бенедейник айы эйге бериге суут сокон үп карчы тугунан үгүс тухалагы билек кайт бырапкын бил тутус тухан онна карчыгын калыңатарга үпкүн үксетерге үгүс тухалак сүбелери ихит Күнді көрәтшілер бет қасап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер, әйге берені көрір күтігер, тіңір абыд. Онтан әйге бері есерді күн аға тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жие кірген күні, олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсе әкпет, көрдір әкпет. Бегеннен бирге болуң. Долгуе күйтөбит доготтур. Күндө көрөчүлөр бит хас бетинсе аксын кере аңар кере эгеден тоунан таарыны көрөгүдүгөрүңөр. Эсете көрү үтөк күннен күндө көрөчүлөр бит эге эге бири бетинсе дагы таарытын көрөгөт. Бириген биха гылжыты келилер Ирина Савина Добровольческай истинер сых салаячыда уанна айталина рожина үлебетерене истинер сых волонтера болар үтөк күннен күннен тох сонуна кытый ванны бегитен көрөчүлөр бит намно кадбетере болу биге бу кас эпир аксын кепсебит формабытын тамана кылын Оттон кепсе атаха кепсен, хин балайда бар болды аспы сұритағыр.
үлебит салганан бара турар. Эбинин буланна бейебит таңнарар буламыт оғылыр. Олық басыңнан ыттан таңнан баралар. Олық хебилеген бұл дегелден тақсыбыт таңай бейдері көрін тұрдақтырында күтча табыт. Улатынлары бұд, улатынларына да бұллағына көннөрен беребет. Эбинен анар оғылыр дән бұл ұялар астынан баралар мақтанан. Онда бұллағына бір екес қайыс қабыт жән білген бұллағына республика жақталарын ұғынлары көрдік болар. Тұруыру бұл еске бейеқа қытығаларын көрдік күні. Еті бейге алғыстақ әрберді ген мүхәтчік бүт. Мүхәтчік бүтін әрберді ген бейе атау атақ бүт. Отын сұрықтай қатай ге әрберді ген. Енен нарокқа бұллағына әрберді комплект жән ат еңмет әбіт. Ине еңір жонлар әриелдерігер ине жіндер. Әрберді комплектті цинаты төңіне жақтелер. Оны бейіні комплект бұд қатшы бұл батақ. Нұрот күйінен тегілді біте. Нұрот құлы бір сақа жақталары. Оның бейіні барта басқа. Әп. Онтан ұлысқа бұллана, ұлыстырға білейін мәғаңаласы ұлығын күтті аспыс нәдереға тақсы деп бұд, бәдін жаға кәкірас. Оны Мария Дмитриевна Лукина ген, түмен ген үрде құлыған апшестионай организациялаға бет жақтар кені ұлыс кені. Ол кені жақтыларын түмен маңнайғы тегетін ұжы бүгін ағалан бердедер. Бес тұқа куртка, бес тұқа толстопка, тұқ түрде үшін қатшысы балақтық тікпеттер. Оны тағынан бұланы әбейтін өттін өтілікті тікпеттер. Әп, оны кәнче. Сөйіп, онына бұл әне сөйіп білген өсі дәрші төқтір, онына. Төқтір дәрге бұл әбейге нөмігілерден тер, нөңге тақсы өп бұд, бастан нөмігілерге тұқты, мен істенер, әдейім ғұрыппа табарады бәл оға, ол онын кейіннен терестен тақсы өп, онына тақсы өп бұдар бұл кейлер бәйлері нағылығын бір екі күтті бұдтар өп, ол үйім болағаны қиянтегер қыға құқ боланлар, бәйлерін төқтір дәргер бар, істенер көмелі әрді онлар құрынны тақсанлар, бейқа ұйан берәнлер төқтір дәрге тегерді онныма. Оның Матриона Василиевнаға тиен бітпеге көрсті бөт, көрсіміз оның әлемдемі құрқалар талстовқа берді бөт. Онтың кенелер болғана қағын ағылық тақтыр әттәй. Төқтірдер болғана бәға бүтәйген өсек істен толыр істері ұл бұттыра. Иненен болғана че бұл кедерінде де ағатыр ұжы берілдері болу. Өстен намынар, намынар бүгін теген ағылық тақтар, бес талыстопқаны, әме онды күптікті істенеге, бірге істенер бәдіруға, әме ғұрыппа тәрген онды теге айтыр. Тіндеге айты, бірі білер кейгінен, кем әрі офсай білер кейгінен болады? Бұл тұққа Верханский районының әлкесіне әлеген тұға бірген естенер бадыруғым адноклассницам Яны Климовска үңірітінен ол көбітікті естенің әлгес тұқтары кәлелері. Әлгес представителді бұл қорық қолыр ашылы кәләнді естенің бардылар. Онтан бәйәңгіттен үлдірі әкінтен че 200-ті ғонуқ, 1-ді ғонуқ көбітікті естенігі бар ғұрыппалар мемекәләнді Жоңыр жүрдіғын бәй-бәйбетін күтті бұдық әтірбәс радиеті жем бар, жүрдің батсарп. Әп, ол әтірбәс радиетінен бәй-бәйлер істегелер бірін үрден бәті біт қалданар еді ғылыян әрі күн ұхады. Ол ең бұллана 10 сәттілі 10 ағысты кейға тие біт. Өрік көттігер қолары 5-ті, 4-ті кейт ол ұрған тіге әқтір еві бұллық бұтына біреген үрден әл бәті біт. Өссі бірін аны ұлыстар бұт аны біреген еді күрді қаны жа. Күтті ған әрелдер аны олық қолабыра мен дөйдім мен алдандар әмей етіген әрелдер сау ұғын түгін қолабыра чылын ұғын жәті күрді күрі қыралан. Онына ұсқолалар деген әрелдер, мана қора деген әғі ұсқолалар деген әрелдер. Павиасқа деген ағалалар, Калпачук Ол дөчігей. Оның кәйді бірі тұқты. Әбіхәт ол сүйтшоту, хамай, тұқ бар күдіктігерге ұрақан болу, дегендігер қампанияға. Ол қыра повязка болу, үтілік бағар болу, бағар болу. Ол әскол оғылар болу. Әбіске болар болуға де. Әскол өлхеттер ғыр ол астынам-нам болу тұғы берады. Повязканы, оны тұғы аса, оғығыр кәдірдәлдер. Тойда кенелерге дөбен тегендерді. Че біреген барам бұд көрі? Жәрі. Бүгін жә... Айынна бәрді. Әрбәрді. Әрбәрді бұл кәмпілегін ағалды бұлсек. Бұйықа бұланы бұл маңның өтіпіліңіне көркалақ бола бұд. Білеген ұжы бұл күйінгі туықтыр сезон бүтәндерер, онан білеген пастепен аны ұжы құлын тұтарайттан туыққа чепчеке таңыз күлкі өк бұд. Әп, онына жы маңның пілесі бай маңның туық бар болыр толстопқа.
هيجر بولان بمنك امي تون كفري سبيت توختن الله الله خلاص فوتبول كلاخ بولر منك ناتشلني ها ناتشلني بك كود خولبر بك كود بولر جنا بك بك جنر بولداجي سلاها تو تر ونه بمنك ونس افلي سبي امي قالن استناخ بولالر بمنك هب منتكلر بو توختر بتن بولانا بو منيكم بتن بولانا министерство предпринимательства багалан бербите онна булла нече бу кото тент эмне калан береш бербите сеттере оно жирин буни бу кытыгар эмес сеттере барса деп итер тохтара ман билез нактарын тохтарын илнелер бар манда болгону бу группа группа онна подумной дара بلغن بلانا نكريشي برانا لجيبتين هم بلانا بلانا كانت تختان ربتان بارتين كلا ربتان رتن بسيارة مريم بارتين هم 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 بكره خلان خالد الله جندر كلن نهيلة بوجه سنتر سنين كدر يخبط نهيلة كدر يخبط تيجي وتكد كده نرجع تيجي ورولش شاب وانا بقول انا امي ابو منك منك امي فوتر نن امي استان تيجي بيت منك كلا برا إيهنن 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 لارجع رين كتدر امي انه جو فوتبولكا امي ابو منك اتشوب لين امي توخ سيتشوت وانا بو بالاكلابا اها ايه ابو فيليستا اها اون تراس تو ايت نيك امي تو نان بلاشوك كان نيمي اون تيغا بيت اها راه انا دان تيغا بيت توختن بيتروف كلرن ارتوك تن سيكتن خرستا اها اتبو اتشكتا من نيغي ميغي تاغتا ايه هو هو بو سما جيلني هو كوستا بيت بو من نتور سرا بار بو كوتو تن بير بيت تو غاهب تو غان نيغي اون بو اون ترام بوت اون ترام بوت بو атанан солдана ваше волонтерлар бу саша волонтерлар кандер бу тохтан айтанга эпип биз мен александр иванов жоңор бу деген ол кей бу турар атаган деген кин оңорам бердик те кычык таганы мен кендер бу теме кычык таганы мен кендер бу банды көрдүмде бу болла дин на антом бу болла банды торсер Оны бу капушона ен биле каравай бо батах ен улаха. Улаха не каш кеген да. Кен кон, кен кон. Аны уже тарас кетке жок биткен буланды бит таңастар бутун тарахты. Чоны бу билингеттен тараска. Аха, билигин барахчылар го барахтар онтон уже. Постепенно уже тараска ке жок бит. Модельдер бит уже толку дан то булан уже практически отахарах петроилан уже биген бе бигитана. Толку дан. Толку дан барам тотан бигах бит. Размера кагыз төрдөн алтыдан сагаланаш. Бигон алтагадыл. بيان التغنى بيان غس التوني تخمس بيز زكاس كل دكتي يخبطين سب بدين كذا بين الكتر بولن نربي هيك بولو برادت مرد ند يتا بتصير بولر بولن بدي كل دك سخ ولا تجار سمعنا هان لاستر ونا نمنر بكروفسكي در تختر ده بكروفسكي تختر سب هان لاست أنت نفسي بدي كنتي تكذب هما كبسيتي إن تها هما يرخن هما يسيدي ها شيء تمتر بان بتر إتيم إتيم توخ بولنا ألغستخ مهاتشك بولنا تسخجك بدر مهاتشك بولر أنت نيجي من بدر غير تبين بو بربت وابسي مهاتشك بولر ولسترنا نينا رخص بكا يمين تسخجك بدر كينا بوغا ونن منا بريتر كت تهنجيم ألغستخ توقع إرقهن توقع كبلك بلكن أتن أولوستر أمي كرال رار بولا خدنا كران عرض دي شخطالر من إن نيمرجي نمي تي خاين دي أغس تغس ون تويت سيس ون أتو تغس ون اكي أغس تغس ون تويت سيس ون أتو تغس
ونكي. تيني مرجعت أن بغلق كهدي كم كتهم بغرار بغر كبايل وهتان بغر شرط شلو هتان إني كمرة تخن كليدي. هاشو كي بقول تيني. دي أنا كتير نمي أرلا بهلا كتير تخصو بتر أن يرينا غورا بنا توخ بكرة كبار غب بتر نمي بغتا ولا دور ماتريالر تي بتي بتر أن تيجي نمي غتخ. تبو كرهش تربو دي تلا حكاس كتير دودي بتر نو. هوخ بلادي حكاس كتير بببت به إيمان سلوغا برر أولر كو олар ол оғылар бұлағына құлабыры справқалақ бұлақтарына ағылан көрдірілер бе он бес жылы қолыр барабыт тағаспын мехаманды кірізмерді білімін әдетіктеріне бейін жонна тегепті. Сәп? Онтан бірі жонға анратақ бірі тереден бері чаға қайдағай біріген неделі ақсына төду әбетер ұйғы бидді бірі ана менен? Отан бірі бұлағына тұқчын. Эти якутия с тобой, айыл жылыр қалақ ғыталылар. Онтан бігі тағыспыт, нен еті нені болны бір бұта. Ол ғынан баран тиян қанна атыры білді бәд. Бірді кейі қолыры бұл әрқұғын кәмпіреген тұттым ден бірді кейі білдіререк. Ол ең бұлланна бәйәбіт тоқыдан көрім баран. Жақталдар бәйәбіт тегер жондар ұттың ең бір әтіргілі کی سناتن اوران هم بی راس صدق سناتن دیگر بله جوری هم بله نکر گتر میاد نه ایتالر تانس پتی بیت با تی بیت تو تانس پتی نانو بله بات اولی هم بله نچه که بیش به بیت مانتن تو بله بهاران که بیت آورگا وپسکا که وپسکا تن تن نر را آورگا بهاران من تن نر را آورگا ون هنگام بر نر آورگا هم دوباره ولیسترگم بو من نبود که رشته بودی بود من آقا مبلیزوان نه دیوید باها که بسپ بودیم آنها تن خلاق ارگرم بود بهم سختم برام من آقا مرزمیر نلخ پن سپ تو دیوید آن بله نبیهی ایدیوید اونم برام نهایش دیگه توخ باهیم تیره بیل باد تیرهن چپ چپ بیت بیت بولدر کنیست بیرون بیا قبل سب کردن از تابکتر مختن بود است دان کلر فی درجه اینه کته بید بیرون کلگس تو انگسکه فی درجه است خدیره